Malawi Brief. Nzika zokhuzidwa mosogozedwa ndi Comrade Kambanje achititsa msonkhano wa atolankhani ndipo kumeneku akudzudzula anamiwa pa zimene iwo analankhula. Izi zachitika pamene zadziwika tsopano kuti anamiwa amangidwa ndipo Akambanje ati pofuna kutumikira Malawi pomenyera ufulu wa Malawi pakufunika kuti ntchitoyi izigwiridwa motsatira malamulo komanso potenga udindo, kotero kuti zomwe analankhula anamiwa ndi zobweretsa chisokonezo mdziko. Kwambiri titaona zimeneno zakhala zikuchitika mdziko mwathu, zimeneno ngati titazilekerera kuti zikhale chomwecho zikhonza kuononga chikhalidwe chathu cha Chimalawi komanso bata ndi mtendere. Chotero tinaona kuti ndikofunikira kwambiri kuti tibwere pano tiyankhulepo kupereka upangiri wina umene ukhonza kuthandiza kumvetsetsa komanso kukhazikitsa bata pakati pathu. Zindikirani bwino kunena kuti dziko la Malawi ndi dziko limodzi limeneno limatsata malamulo komanso ndi dziko limodzi limeneno limalemekeza maofisi amene adakhazikitsidwa pansi pa malamulo akulu a dziko lino kuti adzitha kulimbikitsa utsogoleri komanso kubweretsa bata pakati pa wanthu. Chotero ife tabwera ndi cholinga chokunena kuti tiunikire zina ndi zina zimene taona kuti sizikuchitika bwino, makamaka kuchokera kwa azinzathunso amene amazitcha kuti akumenyera maufulu a anthu. Ife tikufotokoza kunena kuti pambali pokuti tili nayo ntchito yoonetsetsa kuti tikufunsa mafunso kwa adindo amene amatiyang'anira mdziko muno, mphamvu imeneyo tili nayo ndithu ngati nzika za dziko lino, koma tili pomwepo tikuyenera kuti ifenso tikhale ndi udindo wosamalitsa kuti tisaphwanyenso maufulu a anthu ena. Munjira imeneyi tikunena kuti ndi bwino kunena kuti pamene tikulemekeza maufulu amene tili nawo a constitution mwathu, ifenso tili ndi udindo woteteza ufulu wa anthu ena, mbiri zawo komanso mayina awo. Sitikufuna kuyikira munthu wina aliyense kumbuyo, koma kunena chilungamo chokhachokha kunena kuti dziko la Malawi limatsogozedwa ndi malamulo akulu amene timawatcha constitution. Sizikutanthauza kunena kuti ngati ine ndikuona kuti mzanga ali ndi vuto ndikuyenera ndimchititse manyazi pagulu kapena kuti nditchule zimene zikhonza kubweretsa chiopsezo kwa mzangayo zimene ine ndilibe nazo umboni wokwanira. Ife tikulimbikitsa kunena kuti tikuyenera tiziyankhula zokhazo zimene zili zomanga, zoona, zimene tikudziwa zokuti zimenezi zithandiza kuti zibweretse chilungamo chenicheni, osati kungobweretsa bodza kapena kubweretsa maudani pakati pa anthu. Zinafika ponena kuti mmodzi mwa ife omenyera ufulu anayankhula kunena kuti ngati izi sizisintha mdziko muno basi tipanga zangati anzathu akujoni. Kuyankhula uku nkolakwika, ndi kuyankhula kolimbikitsa mchitidwe wa upandu komanso sikunalemekeze mabungwe kapena kuti nthambi zimene zidakhazikitsidwa pansi pa malamulo kuti zizitha kulondoloza nkhani zonga zimenezi. Zindikirani kunena kuti mdziko muno tili ndi mabwalo a milandu, mdziko muno tili ndi Anti-Corruption Bureau imene imafufuza nkhani zakatangale, komanso tizindikire kunena kuti mdziko muno tili ndi apolisi ameneno amagwira ntchito yawo ngati ataona kuti wina akunchitira mnzake choyipa. Kodi taganizani kungonena kuti tiyambe ifeyo style ya John mdziko muno? Kodi zimene zachitika ku South Africa ndi abale athu amene abwerako ndi zinthu zokuti ine ngati mtsogoleri ndikuyenera kuziyankhula pa wireless kapena pagulu? Tiye ndikumbukire zimene zinachitika ngakhale kuchikwawa zidayamba choncho, munthu wina kuyankhula wina nkukhulupirira kuti zimene akunena nzangayo ndi zoona. Lero lino anthu akuyenda odwala kale, iweyo nkuyima pagulu nkunena kuti ineyo mukandiona kuti ndafa ndi auje ndipo mupite kwa auje. That is promoting confrontation, komanso that is promoting mob justice.
So ndikufuna ndinene pano kunena kuti ife ngati concerned citizens tikulimbikitsa kunena kuti kuyankhula kotere kuchokera ku civil society kaya kwa mipingo kaya ndiwe bungwe la mtundu wanji ndikolakika chifukwa chonena kuti dziko lathu la Malawi limatsatira malamulo komanso zilipo nthambi zimene zimalondoloza nkhani ngati zimenezo. Ndidzudzulenso mchitidwe wina omangodzuka ndikuyamba kulankhula nkhani usanawafikire maofesi amene amakonza nkhani ngati zimenezo. Ndifuna kupereka chitsanzo kulankhula monga kumene anayankhula nzathu wina omenyera maufulu Sylvester Namiwa. Sindikunena kuti kunena adindo ndayankhulanso statement kuwadzudzula kuti sakuchita bwino kapena achita katangale nkola kuika ayi. Mphamvu zimenezo Amalawi tili nazo from the constitution section 12 imene kutipatsa mphamvu, koma section 12 yomweyo B ikutipatsanso udindo okuti tikuyenera kuteteza maufulu anthu ena. So kuyankhula kumanena kuti chipani cha DPP pali azitsogoleri ena amene amakatenga anthu zigawenga kundende ena kukawatenga kudzaleka ndikuwabweretsa nkumakapha anthu ndi nkhani ya serious kwambiri yofuna maumboni. Komanso kubwera pagulu ndikunena kumanena kuti ngati mutaona kuti ine moyo wanga wachotsedwa lero lino ndi uje iziso zinayenera pangidwa ripoti ku polisi. Komanso kunena kuti ngati DPP sisamala, ngati chipani cha DPP sichisamala, in the next 2 months president akhala wina, president akhala Jenyasa nkuyankhula kolakwika. Inde tikudziwa kuti tili ndi president pakadali pano Professor Arthur Peter Mutharika, komanso tili ndi achiwiri awo Madam Dr. Jenyasa SC. Koma sisi kutanthauza kunena kuti ifeyo tiziyankhula mopanga predict zinthu zoopsa ngati zimenezi. Kodi ukanena choncho kutanthauza kuti chani? Dziko likumve mwa mtundu wanji? Umayankhula kunena kuti posachedwa mdziko muno tiyamba kupanga zakujoni. Kodi zija zinachitika ndi anzathu a South Africa nzosangalatsa? Ndiye ndikufunsana atolankhani komanso dziko lonse la Malawi kunena kuti kodi anzathu analuza miyoyo aja. Ifenso ku Malawi kuno tikufuna tiluze miyoyo chifukwa cha nkhani ngati kuyankhula kotereku. Ndiye ife tikudzudzula kunena kuti kuyankhula uku sikomanga. Komanso ndifotokoze pano kunena kuti malamulo athu akuyenera adzigwira ntchito. Andi malamulo alibe malire kunena kuti popeza uyu ndi activist kapena uyu ndi mkulu wa mpingo kapena uyu ndi ndani, malamulo athu azigwira ntchito kwa munthu wina aliyense posatengera mbali ya munthu kapena udindo umene munthu ali nawo. Ine sindingangodzuka lero ndikuyamba kuyankhula zinthu zimene ndilibe nazo umboni. Tikulimbikitsa kunena kuti anthu azitha kuyankhula zokhazo zimene ali nazo umboni. Komanso tisachilimike ife Amalawi tomwe manena kuti iyayi anayenera kuyankhula zimenezo. Ayi, ndekuti tikatero tikufuna kusokoneza chilungamo, tikufuna kupyepsa komanso kuchepetsa mphamvu zimene ifeyo malamulo tinawapatsa a polisi ndi amakhoti kuti adzitithandiza nkhani ngati zimenezi. So ife ndokhudzidwa kwambiri ngati concerned citizens. Komanso ndimafuna ndinene pano kunena kuti mlandu umene akuzengedwa Anamiwa si mlandu umene anthu ena tinaumva posachedwapo, umene ayambana ndi nduna ina chifukwa ndunayo sinawasumire inapitira ku koti. Apolisi awatsekuli Anamiwa milandu ina imene fitawa ikayiona m'manyuzi atalemba sana wamange pa nkhani yokuti wamakangana ndi nduna andi ndunayo imangofuna chipepeso kungopepesa kuti pepani zinthu zotimayankhula ndisakudziwa kuti zinali chonchi mina maumbo nake ndinalibe. Koma not necessarily kunena kuti lero kuima kumanena kuti ayi nduna zikwamangitsa uje fa choti akwafufuza ayi zimenezo funa titsutse. Ife ngati concerned citizens of Malawi tikulimbikitsa kunena kuti atsogoleri tiyeni tipewe kulankhula zinthu zimene zikhonza kubweretsa chisokonezo mdziko. Tiyeni tisamalitse poyankhula dziko lathu limatsogozedwa ndi malamulo. Andi malamulo amenewo akuyenera kuti wina aliyense adziwalemekeza. Sizoona kunena kuti pali munthu wina amene apoza kukhala pamwamba pa lamulo. Ayi. Mukumbukira ma press conference amene takhala nawo ife mbuyo ndafotokozaponso ine kunena kuti mbuyo mu ifeso tinali nzochitika zina ngati gulu. Koma zinthu zina sizinaende bwino chifukwa cha kupupuluma kwa anzathu ena mu gulu mwathu. Nkhani zake zimakhala zoterezi. Sitikufuna kunyozesa kapena kupyepsa munthu wina aliyense. Koma tikufuna kunena pano kunena kuti
tiye tisamalitse kayankhulidwe, tiye tilimbikitse bata ndi mtendere, tiye tizilolerana, tiye tizionetsetsa kunena kuti nkhani zikabwera tizizitsatira potsatira mabungweso amene tili nawo amene adakhazikitsidwa pansi pa lamulo kuti tizipatsatira zimenezo. Pomalizira ndifuna ndinene kunena kuti nthawi ina iliyonse tidzilemekeza azitsogoleri amene tili nawo mu nthawi imeneyo, ngakhale tisakukhutitsidwa kuti azitsogoleri amenewo ife sitinawakonde, koma pa 16 September tinawapatsa anthu ena mandate kuti atsogolere dziko lino la Malawi. Chotero tiye talole kuti atitumikire pa zimene ife tinkakhumba ngati dziko kuti zimenezo zitheke. Tikalimbana kukokana ndi kukokana, dziko lino sitikwaniritsa zinthu zimene tikufunika kuti tizipange limodzi ngati dziko tizipita kutsogolo. Chotero ena ndikudziwa muyankhula kuti yayi atumidwa, yayi akuyankhula chani, koma ife tikunena kuti chilungamo chizikhala maliseke nthawi zonse, chilungamo chisamabisidwe. Kuyankhula monena kuti awa ndi amene akupangitsa kuti ine ndiphedwe nkulakwa, kuyankhula nena kuti mdziko muno tikhala ndi president wina in next 2 months nkulakwa chifukwa Malawi tinasankha mtsogoleri, kuyankhula kunena kuti pali anthu ena amakatenga zigawenga kubweretsa m'manyumba mwathu kumatipha nkulakwa, kukuyenera kuti anthu amenewo andingati apolisi amtenga namiwa amfuse ndithu atipatse maumboni. Andiwachita bwino kubweretsa nkhani imeneja kuti tidziwe zoona zathu zenizeni, kuti Amalawi tidziwe munthu amene akumabwera m'manyumbamo na amapha madokotala athu na amapha anthu athu m'manyumbamo ndi nkhani ya sensitive. So Amalawi munthu amene akamtenga lero ife tiziti ndi ndale? No way. Ife concerned citizens, the people power movement, sitizavomereza kunena kuti anthu ena akhalepo awiri atatu na amayankhula nkumasokoneza malamulo akulu a dziko lino. Mwachidule nkhani imene ili mu statement mwathu ndi zimenezo, tikulimbikitsa kulemekeza malamulo ngakhale kwa nzika ina iliyonse. Ndapatsenso anzanga kuti ino ayikirepo ndemanga zawo, ndiyambe ndi abusa Anoel Maganga kuti kodi kutchali chiko mmakambirana zote Amalawi mawu ndonena kuti chonchi lilime likachidaka kang'ono koma kamatha kubweretsa mavuto ambiri mu dziko. Ife ku Malawi kuno timatchulidwa kuti ndife dziko kapena kuti mtundu wopa Mulungu, koma pali zina zimene zakhala zikuchitika pakatipa zimene zifuna zibweretse ngati divisions pakati pathu. Monga mena kambira comrade Kambanje kunena kuti pakatipa tamva zinthu zambiri zimene zayankhulidwa, ma allegations, ma disinformation ni ma misinformation, ma allegations amene alibe umboni weniweni kulankhulira anthu ena, mawu ena obweretsa mantha komanso mawu ena obweretsa kupatuka kapena kuti kufuna ngati kuti dziko uyu ndi uyu tiukirane. So ife tikunena kuti ife ngati dziko lopa Mulungu, mawu Mulungu amanena kuti odala ndi anthu amene amalalikira mtendere pakuti adzatchedwa ana a Mulungu. So pakati pathu pali ena amene akunena kuti akumenyera ufulu wa anthu, koma tikuona kuti mukuyankhula kwawo akubweretsa chinthu chimene sichibweretsa mtendere, koma mawu amanena kuti pamene tikulalikira mtendere ndife ana a Mulungu. Dziko limene limopa Mulungu ndi dziko limene limakamba za mtendere, komanso mawu Mulungu amanena kuti ndikwabwino kuti abale akhale pamodzi pa mgwirizano kapena kuti mu unity, pakuti pamene pa Mulungu amalamulira daliso. Komanso mawu Mulungu amanena kuti chikondi sichivula zanzako. So zimene takhala tikumva pakatipa kuchokera kwa ma-activists ena amene akuzitchula ma-activists otchuka, ni nkhani ufuna kuti dziko lipatuke, dziko liukire. Chifukwa munthu amene kumenya ufulu wa anthu sungapange propagate na kuti zimene zidachitika ku John kunonso zichitika. No. Kumene uja ndikuononga kwambiri. Sungaita wakuti uja akutusa zigawenga kuti azipha anthu, mukaona moyo wanga uzisidwa ifa chakuti wakuti. That's not the way to go. With this kind of behavior or manners, we cannot build our country, our nation of Malawi. Please, Malawi, tisamvere zina zofuna kuononga. Mwachisanzo akambakale azangawa. Zimene namiwa nayankhula. Takanizani munthu wanzeru ophunzira sanganene mpaka kumachula security ya president kuti ku State House iko machosowa kuti muchosowa kuti you can't do that. You don't expose the security of the president simply because you want to be famous. You can't tarnish the image of your friends simply because you want to be famous. Guys, let's come into our senses. Don't destroy this nation. We are a peaceful, loving nation.
ngati pali zina zimene mukuona sizikuyenda bwino, pitani ku SB, pitani ku polisi mukayankhule bwinobwino. Koma zofuna kuti munthu utchuke kuti umatha kulankhula iwe ndi uli pamwepo kwambiri, apolisi akakufunsa ndi uziti ya ineyo mundiphera ufulu, so ufulu wa anthu enawo ukhala utani? So mtima amene uja usiwa bwino. Tifuna kuti tachenjeza Malawi. Mukamona munthu amene amazitchula ndi activist akutero, please musamumvere munthu otereyo. Munthu amene wabwera kuzaononga, munthu amene wabwera kuzapasula. Ife ndife Amalawi, ndife ana akamodzi, ndipo ifeyo ndife amodzi. Pasakhale munthu otipasula. Timakhulupirira Mulungu, dziko lathu ndi lopa Mulungu. Nde please Amalawi, tiye tikhale bwino, tiye na Malawi, tiye tigwiranye manja. Tisapasule dzikoli, ndife ana Mulungu. Zikomo kwambiri. Ya zoona mdziko muno muli democracy imene imafuna kusokonekera pakatipa pa 5 years ya ulamuliro wa Chakwera ndi MCP. Tinaona zambiri mbiri, koma ine ngatiso mmodzi mtetezi wa democracy ndikuwuza pano kuti ndiyamike ndi mchitidwe wa utsogoleri wa President Professor Arthur Peter Mutharika ngati amene amakhulupirira so democracy, kunena kuti dziko muno ngati tili ndi ufulu olankhula, koma tisamapiwere muyeso pankhani ngati ya security ya president. Sizoyenera kuti nkumabwera pambalambanda kuchita ataki system ya mmene akuchitira aloketi anthu oteteza president. Chambiri chimene tikuchiona kwambiri, anthu ena ake safunira zabwino olemekezeka Norman Chisale, koma Norman Chisalewa ndi amene akhala ndi president wathu muzaka zambiri, kaya pamene anapuma, pamene ali pampando, kumalankhula kuti yayi Norman Chisale omwewo ndi deputy minister, Norman Chisale omwewo ndi MP, Norman Chisale omwewo ndi bodyguard wa president, Norman Chisale omwewo ndi mtsogoleri wa Chinyamata ku Chipande. Zitanthauza chani kwa Amalawi mukayankhula choncho? Ife chimene tikuthokoza Professor Arthur Peter Mutharika ali pampando pamene akutithandizira kubweretsa zitukuko zosiyana-siyana. Ndi kuchonga panopa ma F4 amene pa kampeni ya DPP ankanena kuti athana nawo, awiri apita kale. Nkhani ya chakudya pa chizungu food zimenezo Amalawi tayiwarapo. Nkhani ya fuel Amalawi tayiwarapo. A Professor Arthur Peter Mutharika popanda kutsimikizira ndi anthu amene akukonda democracy, izizi sizingatheke. Ndi chifukwa chake ndikunena kuti lero ndiyamikira a President Professor Arthur Peter Mutharika. Mwapadera ndikupaseni congratulations ino Amalawi nonse, ndine amene kuti mtsogoleri wathu wasankhidwa kukhala mtsogoleri wopambana kwambiri muno mu Africa. Timayamikira za Nyamata uja ku West Africa Ibrahim Traore, koma kwadza tate wa Traoreyo kuno ku Southern Africa ndikukhala a President Professor Arthur Peter Mutharika. Ichi si chinthu chachisawawa iyayi. Even a president aku South Africa anamfunsa wina wake wa MCP kuti congratulations, tamva kuti mtsogoleri wanu wasankhidwa kukhala munthu wapamwamba kwambiri pa utsogoleri wake muno mu Africa. Mwamanyazi anayankha, koma akudziwa kuti koma amene tinali nawo 5 years aja zovuta kwambiri. Izizi ndi zinthu zabwino, tiyenera kuziteteza. Ndiye tikamanena kuti utsogoleri uwu, food, fuel, zinthu zikuyenda bwino, fertilizer ndi forex zimene zikuziwa tamanga ziyenda bwino. Ndiye ndikuthokozeni inu atolankhani kuti uthengawu mukaupereka kwa oyenera kuti
mtsogoleri wathu ndi mmodzi mwa anamandwa muno mu Africa. Zikomo kwambiri. Ndapatsenso microphone Prince Mataka kuti ayinepo ndemanga. Zikomo kwambiri. Ineyo mawu anga akupita kwa chinyamata anzanga kuti ngati achinyamata tili ndi mawu amphamvu, koma mphamvu zathu tikuyenera tizigwiritse ntchito bwino, tisazigwiritse ntchito powononga dziko lino, koma m'malo mwake tizigwiritse ntchito pomanga dziko lino. Tilibenso dziko lina kupatula dziko lino, ndipo ifeyo ndi atsogoleri alero komanso mmawa. Ngati tingawononge dzikoli chifukwa cha mauthenga abodza, tidziwe kuti tikuzilakwira tokha, komanso tikulakwira anthu amene atazabwere kusogoloko m'bado uno ukazatha. Ine ndikukhulupirira kuti we can question our leaders, we can demand accountability, and we can stand against corruption. But we can do that with discipline and respect the rule of law. Nthawi zonse tizonesesa kuti dziko lino tikulimanga muzoyankhula zathu. Ngati tingamangoyankhula zonena kuti zibweretse mapokoso, anthu amene angakhale nazo affected ndi achinyamata. So achinyamata anzanga ndikufuna ndikuwuzeni kuti kukhala ndi Facebook page ya 100 chakuti followers si qualification yofalisira mauthenga abodza, si qualification yoma ona mauthenga ena kuti mauthenga awa ndi ofunikira kuposa ena pamene mauthenga onse ngabodza. Tiyeni tipewe misinformation and disinformation kuti dziko lino lipite patsogolo. Zikomo kwambiri. Thank you very much, comrades. Let me conclude by saying that while the Constitution, the Republican Constitution, guarantees the freedom of expression and the right to hold duty bearers accountable, these freedoms are accompanied by a corresponding responsibility. We must execute within the confines of the law, uphold the truth, and respect the rights and dignity of others as well. We appreciate that some of you want to just to get famous by attacking individuals in public, but this has to stop. Yes. This has to stop. Yes. You did it before. During our demonstrations for Citizens for Credible Elections, you came out of the car without even the consent of all of us, started dancing, and the people attacked you. The country deemed you as a freedom fighter, while it's not. So this behavior, it has now become a tradition. Zomanena kuti ndingopita nditukwana uje pa public, then anthabwera and ndimvere chisoni. I think this is not the time. Ife tikulimbikitsa mtendere, tikulimbikitsa kuyankhula zinthu zoona, tikulimbikitsa kuti tidzinena chilungamo. Sitikufuna kuti Amalawi tidzikhalira ndale. Tavota just 9 months ago. We cannot vote again now. This is time for development. And some of the development is there. People can be able to point to say that they are able to get food. People now are able to access food. That is the most important basic needs. And people now, they're able to fuel their cars. People are not panicking than before to get their vehicles refueled or fueled. We have remained with some other equally challenging issues to be done. Let us support our leaders. Rome was not built in a single day.
no ngoma yoliritsa sichedwa kuta sweka nyambo imeja sinangobwera iyani nthawi zina tiziphunzira kukhala chete ndikuona kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji munthu sukhala wekha ochenjera iyani ndadzudzula press conference ina itakunena kuti amangodzuka nkutenga azimayi awiri kukhala nawo kutsogolo ngati kuno nkuyankhula yekha nkumapita akuti wamaliza press conference katatu pa tsiku posachedwa amachita posachedwa watengana anthu ena wamva zimene zicha komano malo mwake akatenga azimayi okuti mkhristu nkumveka za chisilamu ati aoneke ngati wachoka kuchipembedzo cha chisilamu kuli kulakwa kulakwira chipembedzo tisamachite madrama oteropo popanga zinthu za dziko. Let us be serious as leaders. Tisamayankhule mopyola mizo mpaka mayankhula za chitetezo cha ku State House. Ayiya, a president anabwera amayankhulitsana ndi munthu bwanji zinakhala 20 no. Amainda bambo. Boma ndi chinthu chimene timenera kumachilemekeza. Boma ndife anthu koma bomalo paloka ndi chimashini. Ndi chimashini tu boma. Ineyo kupita kundende kaya naona ma president ena ya yangapo akuti to sympathize with it. Sizolakwika. Koma let us adhere and uphold the rule of law. Even ine ndili president wa Japan. Koma ngati ndapita ku polisi 11 koloko sirira ndi achakudya. Ine mai yanga mabwezedwa ndili ku 18. Kweli 18. Nde wina wandale chifukwa chokuti ampanga anchedwetsa pang'ono akuyamba kubwetuka. No. Tiye titsatire malamulo. Osatengera kuti ine ndi president wa Japan. Palibe munthu amene ali pamwamba pacha palamulo. Ngati tatseka kundende kuja ife amchimalowa 3 koloko kumaula. Sungabwere kuti ine poti president wa Japan 4 o'clock nditulutsirena akabanje. Hayi. Siziseka. Andi nchifukwa chani ifeso tamangidwa ena msimu mabwera kumeneko. Timamangidwa kuno ife tifacha Malawi Congress Party. Malawi Congress Party arrested us. Ine namangidwa kuchokera kuno ndifuna kutira mafuta pa filling station pa ujena. Payanakisha. 8 o'clock mazulu. Namangidwa pamene paja ndi galimoto ya police kuti tinyamuke tizipita kulilongo. Azipanyawa anali kuti. Azipanyawa anali kuti. Koma zoma tumana kuti ikatukwane kanenezo kuti ziko lino mwezi wa mawa president zikhala naye wina kena konkumati yaya kuti kaniza kuti timuone. What is that? No, we cannot accept that. We can't accept that. Dziko la Malawi ndilotsata malamulo. Dende yankhula kwambiri anzanga wasa yankhula kuno koma ndifuna nditsimikizira Malawi nonse. Kunena kuti ife ngati concerned citizens kaya muyankhula cha mtundu wanji koma ife tunena kuti kaya iweyo kufuna kuti utani koma tiye tisatire malamulo. Tisatukwane munthu. Tisanamizire awa. Ineyo sindingabwere kuti kapedwa ine ndi awa. Anthu masiku anakumaenda ndi ma BP. You can fall down. Anthu akapanga mobu justice awa. Chifukwa chokuti ine ndanazo kuti ndikafanda amangochi. If you fall down with BP on the way to your home, people will attack him. Yes. People will attack him. Malamulo sakunena zimenezo. No, nde ife atulankani nditu mutimvesese. That is our message, that we should held accountable to all our duty bearers. Tikoza kuifusa nduna ili yonse. Kodi zikukhala bwanji. Vitumbiko Mumba sana ambise ligi ya 47 million. Yes. Vitumbiko Mumba. Joshua Malango ali ndi ligi ya mpira. Amene onda chipani chanji. Aujeni awa achakakala chazia. Ali ndi ligi andichakakala chazia is one of the best. Amene akuchita bwino ku constituency kwake. Achisale akapanga zimene akuchita chakakala chazia ku constituency kwake nkhani. Ndama azitenga kuti. No. He has been working. We have been saying this. Posa choda baba napereka statement. And hakukamba za ku reserve bank. No, it's the court that decides that these people has to be compensated. If a blame cannot be to kuchipani cha Malawi Congress Party. Adawa chotsa anthu ntchito mosatsata malamulo. Mapeto ake boma likuononga ndalama kwalipira anthu amenayo. Koma instead tukatenga munthu amene no court langoona kuti uyu munamulakwira tiye timpaseni zake akuti yayo. Imene ngatakala mukumpasa bwanji ndalama. Ndi court ka. Ndenga ti court lanena tukwera tilemekeze. Bala dindo yena ambiri amene akuchita bwino sindingawachule pano.
So uyu chimwemwe chipungu wapanga ligi ngati yomwe akupanga vitumbiko mumba akutiwe ndalama zenga kuti bwanji kupanga mijigo ku constituency kwako kodi mesa timafuna chitukuko so anthu akulandira chitukuko now bwanji mukupanga zimenezo. That's not activism. Let's practice civilized activism period. And ndikafika pamenepo ndipereke mpata wa mafunso kuti inuso atulankhani mutifunse chifama mafunsa kodi mwatumidwa titumidwa nda size lilino titumidwa nda andi tinayamba kubwera kunoko ulamuliro wa my Joyce Banda nakhatu kuyankhula ulamuliro wa MC Peter khatu kuyankhula ine ndamangidwa kambiri I have 6 police bells ambiri wanalali ku school service mwina yena anali ku school ndelero tikabwera aziti yayi kodi kagulu akanka kuti no way I was there pala anthu ena sumukuyankhula ma social media koma muli kunja kwa ziko lino musapwetekese abale anu mziko muno chifukwa kakhala pa Facebook ukumanena sepita kagende ku polisiko iweyo uli nyumba mwako uli pa Facebook kulakwisa ukutuma anyamata kuno akuluakulu ikakwana 9 koloko tiye tikhale live ukhala pemba chacho yambo utukwana ase iwe solo wapo utukwana iweyo you are hiding outside the country. Koma ndifuna ndipemphe boma anthu amene watabweretsani akutukwanira kunjawa tizicheza nawo mmisewu ife mmene tinkalongolola mdziko muno siti mathawa even lero tukankula timakhala tikuyenda kagula tomato msika walimbi kutere pena ndi lero ndasanga wankafike mulilongwe kutsoka timakafika kutsoka market kulowa kumbatate ziwiri zitatu fatima dziwa zokuti tikuyankhula chilungamo munthu amene akuyankhula chilungamo sangaende mobisala ya aliyense amene akumapanga Facebook yake kumayankhula ngati chigoba afuna kusokoneza ufulu wa dziko lino apolisi tithandizeni abwere anthu amenewa akubisala akanika ngakhale kumeta ndevu ukaona pa TV po ndevu zokazo they are not even coming out kuti akametese ku barber shop. So akuyenera abwere anthu amene aja azitiuza kuti kodi mukuti chani osapweteketsa ana eni mdziko muno munthu sungakhale osameta ndevu nkukhala mnyumba mwako kukhala pa Facebook ndili live akuluakulu zitukwana ni boma no zimene zolakwika ngati ukuzozo kuti iweyo uli ndi mphamvu zofuna kulimbana ndi boma come to Malawi ndikafika pamenepo